You. Usted. You. Usted. You. Usted. You. Usted. You speak. Usted habla. You speak. Usted habla. You speak. Usted habla. You speak. Usted habla. Do you speak? ¿Habla usted? Do you speak? ¿Habla usted? Do you speak? ¿Habla usted? H is silent. ¿Habla usted? Do you speak? ¿Habla usted? Do you speak Spanish? ¿Habla usted español? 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 I speak. Yo hablo. I speak. Yo hablo. I speak. Yo hablo. H is silent. Yo hablo. I speak. Yo hablo. I speak Spanish. Yo hablo español. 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 The yo is unnecessary because of the verb form. It ends in O. O always goes with yo. Hablo español. I speak Spanish. Hablo español. I speak English. Hablo inglés. I speak English. Hablo inglés. Remember, H is silent. The yo is unnecessary. The verb form tells you that yo is a subject. I speak English. Hablo inglés. I speak English. Hablo inglés. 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 Hablo inglés. I speak English. Hablo inglés. I don't speak. No hablo. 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 I don't speak English. No hablo inglés. I don't speak English. No hablo inglés. I don't speak English. No hablo inglés. Do you speak Italian? ¿Habla usted italiano? Do you speak Italian? ¿Habla usted italiano? Do you speak Italian? ¿Habla usted italiano? Do you speak French? ¿Habla usted francés? Do you speak French? ¿Habla usted francés? Do you speak French? ¿Habla usted francés? Do you speak German? ¿Habla usted alemán? Do you speak German? ¿Habla usted alemán? Do you speak German? ¿Habla usted alemán? Do you speak Portuguese?
¿Habla usted portugués? Do you speak Portuguese? ¿Habla usted portugués? Do you speak Portuguese? ¿Habla usted portugués? Do you speak Portuguese? ¿Habla usted portugués? All right, a quick review of what we just learned. I speak, yo hablo, or simply hablo. You speak, usted habla. Do you speak? ¿Habla usted? English, inglés. Spanish, español. French, francés. German, alemán. Portuguese, portugués. I'm excited to show you this chart because if you know all of the information on this chart, you can combine the elements to say a lot of things. For example, hablo, if you want to say I speak English, you can say hablo inglés. I speak Spanish, hablo español. I speak French, hablo francés. I speak German, hablo alemán. I speak Portuguese, hablo portugués. If you want to say you speak, you can say usted habla. You speak English, usted habla inglés. You speak Spanish, usted habla español, etc. If you want to ask the question, do you speak, for example, do you speak English? ¿Habla usted inglés? Do you speak Spanish? ¿Habla usted español? Do you speak French? ¿Habla usted francés? Do you speak German? ¿Habla usted alemán? Do you speak Portuguese? ¿Habla usted portugués? It's not on the chart, but hopefully you remember from the lesson that I don't speak is no hablo. You put the word no in front of hablo. So if you want to say I don't speak English, you can say no hablo inglés. I don't speak Spanish. No hablo español. I don't speak French. No hablo francés. I don't speak German. No hablo alemán. And I don't speak Portuguese. No hablo portugués.